Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Nuestro invitado de hoy nos recordará las importantes deudas que tenemos con los pueblos originarios. Pavel Ulianov Guzmán Macario es historiador y sabe muy bien los significados de la lucha social en México. Por su familia los ha vivido en carne propia y también porque ha decidido ser activista en congruencia con su formación y por vocación personal. Es vocero del Consejo Supremo Indígena de Michoacán, coordinador de la organización Comuna Purépecha e integrante del Consejo Fuego y Año Nuevo Purépecha. Es defensor de los derechos colectivos de los pueblos indígenas e impulsor de los procesos de autonomía. Yo soy Antonio Monter y tengo el privilegio de charlar con él alrededor de la fogata. Hola, muy buenas noches, amigas y amigos de la fogata. Bienvenidas y bienvenidos. Pasen ustedes, ya estamos aquí listos para conversar con nuestro invitado de hoy, que como ustedes ya escucharon en la semblanza previa que abre este programa, es Pavel Ulianov Guzmán. Pavel, ¿cómo estás? Muy buenas noches. Bien, muchas gracias por la invitación, es un gusto estar aquí. Pues gracias por conversar con todos nosotros aquí en esta fogata. Yo quisiera abrir esta charla con una pregunta. ¿Qué es para ti la comunidad o qué engloba la palabra comunidad? La comunidad es algo omnipresente en los pueblos originarios. Es el tomar decisiones en las asambleas generales. Es el primero estar el nosotros comunal que el yo particular. Es primero la comunidad, después los partidos políticos. Primero somos comuneros, luego ciudadanos. La comunidad es eso, lo que nos fortalece, lo que nos une, lo que nos hace luchar. ¿Cómo se puede entender hoy esto que me encanta que nos has hecho, nos has construido esta definición? Nos has explicado desde dónde se construye un nosotros por encima de ese yo. Pero ¿cómo hacer que una sociedad en el 2023 como la nuestra lo entienda y lo haga propio? Pues nosotros lo que hacemos siempre es regresar a la historia. En las comunidades originarias y en el pueblo purépecha siempre regresamos a la historia, escuchamos a los abuelos, a los queris, a los grandes. Y por supuesto, también escuchamos en las asambleas generales el cómo consensan, cómo llegan a acuerdos, cómo incluso también ahí se generan proyectos de acción conjunto. Es regresando a la historia, regresar al camino de los abuelos, es regresar a esto que ahora está muy en boga, que es el autogobierno. La autonomía no es otra cosa más que regresar a lo que ya hacían los antepasados, que es tener su autonomía, tener su autogobierno. Entonces es regresar, es continuar con el camino de los abuelos en el camino. Quiero abordar este tema desde la perspectiva social, desde la perspectiva política, pero también quiero abordarlo contigo desde la perspectiva muy humana, y qué más humano que haber sido niño. ¿Cómo recuerdas tu niñez? ¿Dónde naciste? Yo soy originario de Pátzcuaro. Recuerdo mi niñez o recuerdo los primeros años, pues en una familia que siempre andaba muy atareada. Mis padres fueron y son luchadores sociales. Yo recuerdo la casa que no había un fin de semana donde no hubiera alguna reunión, alguna plática, y siempre hablaban de los abuelos, de los tíos, de lo que iban a hacer en alguna colonia, de lo que iban a organizar en alguna comunidad. Y tengo ese recuerdo constante de siempre a ver que había gente en la casa,
siempre había visitas y siempre había pláticas y siempre había debates, intercambios. Eso recuerdo de la niñez y por supuesto una niñez como todo niño agradable, una niñez con mucha familia, en constante convivencia con los primos, con los familiares. Es una familia muy grande la que tengo. Por ejemplo, ¿a qué recuerdas que jugabas con tus primos, no sé, con tus amigos? Y mis primos casi todos son de la misma edad que yo, un año más grande, un año más chico, entonces pues eran los juegos de esa época, que eran las escondidas, el bote pateado, eh, este, eh, el jugar carreras, el trompo, canicas, lo que se jugaba en ese entonces. Eran juegos donde participaban, por supuesto se hacían en la calle y participaban muchos niños, fútbol incluso, o incluso en algún momento hasta se adaptó algún aro de básquetbol y pues era donde jugaban, se hacían las retas. Es una niñez donde recuerdo siempre también había muchos niños, había muchos tanto con los familiares como los de la calle, los que estaban ahí, vecinos. ¿Alguna vez pensaste en dedicarte, no sé, al fútbol? De niño, ¿con qué soñabas? ¿Qué te hubiera gustado ser en ese recuerdo de infancia? Sí, bueno, a mí me gustaban siempre o me gustan mucho la literatura. Eh, en un tiempo cuando era más joven, cuando era niño, me gustaba leer mucho y cuando era joven en un tiempo eh, eh, me podría haber inclinado por la literatura, pero me ganó la historia. Me gusta mucho la literatura, eso es lo que me llama o me llamó mucho la atención de niños, pero al final fue la historia la que decidí estudiar. ¿Qué libros recuerdas de tu niñez? Pues los libros que recuerdo que de niñez que más me gustaron fue, por ejemplo, pues había muchos cuentos que me compraban mis padres, que eran cuentitos que había de Memín Pingüín, de Condorito, que eran, con esos empezamos, con eso fue con lo que empecé mi lectura. Y ya de más joven, pues algunas obras literarias clásicas, pero son estos cuentitos de Memín Pingüín y de Condorito y todas esas pequeñas historietas con las que me inicié en la lectura. Perdón por la pregunta, no lleva ninguna malicia, pero por lo que acabas de comentar, mis padres son luchadores sociales, tú eres luchador social. Y ahorita en el bloque que sigue platicamos de eso al respecto, pero esta pregunta es, te digo, sin malicia absoluta. ¿Te dejaron ser niño? Sí, claro. Sí, sí, me dejaron ser niño, disfruté mi niñez, disfruté de mis padres, de mis hermanas, de mis primos. Fue una niñez que recuerdo muy bien, recuerdo con alegría y la recuerdo siempre con mucha gente. A donde quiera que íbamos había o ya sea familiares o amigos y tanto la familia Guzmán como la familia Macario son familias muy grandes. Entonces siempre estábamos rodeados por algún familiar. Bueno, pues vamos a hacer una primera pausa después de esta introducción a la charla, porque seguro va a ser interesantísima. Estamos en La Fogata y regresamos. De vuelta en La Fogata, después de que nuestro productor general Fabio ya le dio 2 que 3 atizadas. Pavel, te preguntaba yo si te habían dejado ser niño, porque en todos estos relatos, de pronto, donde los hijos de luchadores sociales se ven envueltos en diferentes circunstancias. Una, o en la ausencia de los padres, porque, obvio, están realizando una serie de cosas que los aleja a veces de la crianza de los hijos, o a veces hay una imposición de una manera de mirar el mundo. Es decir, de una mirada, ni bien ni mal, no la juzgo, sino más bien que atraviesa, ¿no? Una forma de pensar. Por eso te preguntaba cómo había sido tu infancia y cómo recuerdas esos momentos en los que tus padres te encaminaron desde niño. Sí, no tuve ninguna imposición. Eh,
yo siempre tuve claro, por ejemplo, que quería dedicarme a alguna cuestión social, o siempre tuve ese anhelo. Eh, Uno crece escuchando muchas historias o muchas anécdotas, pero de ninguna manera fue ninguna imposición, no hay absolutamente ningún reproche, ningún reclamo hacia los padres, al contrario, hay profundo agradecimiento. Si hoy por hoy podemos ser lo que somos es gracias a que siempre han estado apoyándonos, ayudándonos, enseñándonos, y en absoluto es al contrario, hay un profundo agradecimiento. ¿En qué momento empezaste ya a considerar que querías seguir por el camino de la lucha social? Es decir, ¿en qué momento construyes en ti este tipo de ideales? Me imagino que, o pienso que fue una vez que egresé de la Facultad de Historia. Por supuesto, antes había tenido alguna participación, pero muy fugaz en algunas marchas, en algunos acontecimientos de comunidades. Pero fue hasta que egresé de la Facultad de Historia que tuve más claro lo que quería hacer, cuando definitivamente me aboqué a la lucha social o a la defensa de los derechos humanos o a andar con las comunidades. Fue en ese lapso de egresar cuando supe realmente que lo que quería realizar en este momento particular de mi vida era seguir con este compromiso de la lucha social. ¿Cómo fue que tanto te enteraste como lo reflexionaste, lo pensaste, lo viviste cuando escuchaste el relato familiar? Tu padre, luchador social, exguerrillero, eh, eh, por fortuna está entre nosotros, pero tus tíos no. Viven un momento muy intenso en México, convulso, en México de desaparecidos. Ese relato familiar, ¿cuándo lo empezaste a considerar y cómo lo reflexionaste? Pues a lo largo de diferentes etapas, sobre todo, escuchamos diferentes historias y relatos. Por ejemplo, recuerdo una de mis tías donde comentaban que en un momento determinado el abuelo, mi bisabuelo, Remigio Cruz, anduvo en la revolución. Entonces uno empieza a escuchar esos pequeños relatos y luego van dando forma más adelante. Después escuchaba otra anécdota como en un momento cuando el gobierno o el Estado mexicano desapareció a mi abuelo y a 4 tíos, intentaron a la abuela quitarle en la Asamblea General las parcelas. Entonces se hizo toda una asamblea, se llevó a discusión y por ahí los mayores, los queris, los grandes, dijeron que de ninguna manera se le podía quitar la parcela a Salud Cruz porque su padre había andado en la revolución. Y así uno crece, después uno sabe o entiende también que el abuelo fue un líder social de la comunidad Tarejero, fue de los primeros que logró fundar una banda de música de viento ahí en la comunidad, de los primeros que empezó a salir a estudiar acá en Morelia, que ayudó a la comunidad para que salieran a estudiar, hizo varias cuestiones. Y por supuesto, cuando también jóvenes escuchamos a otros exguerrilleros de la participación de Amáfer Guzmán, cómo fue líder estatal de esta organización político-militar y de la participación también de algunos tíos. Yo creo que esa fue una de las causas por la que decidí estudiar historia, para que me quedara claro. Y luego, por supuesto, ya se reforzó con las fuentes bibliográficas, hemerográficas, con los archivos, con lo que se requiere. Pero me imagino que fue a lo largo de la niñez y la juventud, y luego se reforzó con el estudio, que fue que me quedó claro que de manera particular venimos de una familia de luchadores sociales, pero que sobre todo esto no es algo solamente particular, sino que así es también el pueblo purépecha. Si uno revisa un poquito la historia eh, de cualquier periodo, te das cuenta que han participado en todos los movimientos sociales, en todos. Podemos pasar mucho rato platicando de cómo participaron
contra la corona española, con las rebeliones de Pátzcuaro. Ahí ellos, los purépechas, inventaron esta consigna de muera el mal gobierno, que después retomó Miguel Hidalgo y que después retomó el ZLN y que después retomó el Congreso Nacional Indígena. Y participaron en la independencia, en la revolución, con Primo Tapia, con Casimiro Leco, con Elpidio Domínguez, con una multiplicidad de actores en todos los movimientos. Por eso es que me quedó claro que la cultura purépecha es etimológicamente significa guerrero, peleador, combatiente. Entonces es una cultura del pueblo purépecha en general. Te enseñan en las comunidades a participar en las asambleas y a participar en procesos comunales, en la gran mayoría. ¿Es lo mismo o no ser un pueblo guerrero a ser un pueblo en resistencia? ¿O con el paso del tiempo se va reconfigurando ser guerrero a estar en resistencia? Sí, el pueblo purépecha históricamente fue un pueblo guerrero. Cuando llegaron en el siglo XII, o cuando regresaron en el siglo XII a la ciénega de Zacapu, ya había otros purépechas que eran agrícolas. Entonces se fusionó la cultura guerrera con la cultura agrícola. El mejor ejemplo ahí es Tariacuri originario de Jaracuar, cómo enarboló estas dos fuentes. Y es un pueblo guerrero y es un pueblo en resistencia. Por supuesto, en resistencia desde el arribo de los españoles y en lucha porque ha luchado por muchas causas sociales, en la defensa de los bosques, en la defensa del territorio, en los derechos colectivos, por la justicia, en muchos ámbitos. Hay una percepción de que todas estas circunstancias se hacen mucho más visibles a partir del 94 con la aparición del ZLN. Esto lo podemos leer, identificar de esta manera. Es una especie como de empujón o no, y más bien desde antes ya a lo mejor no era muy visible, pero había esta circunstancia de estar tratando de enarbolar todos estos derechos humanos, de estos derechos sociales, derechos políticos. Sí, tiene raíces contemporáneas en el ZLN, efectivamente. En los acuerdos de San Andrés Larraízar en el 96 ya viene bien establecido que los pueblos indígenas querían el presupuesto directo, que querían el autogobierno, que querían la autonomía. Antes de la reforma al artículo 2, a la reforma a los derechos humanos en la Constitución, de la aprobación de los tratados internacionales, ahí ya venían los anhelos. Pero pensamos o pienso que es también una reivindicación histórica, más allá aún. Cuando vemos el pueblo purépecha prehispánico, pues era autónomo y había más de 400 señoríos dentro de este estado purépecha y que también tenían su autonomía, tenían su propio gobierno, su propio ejército, su propio sistema tributario, su propia división social de trabajo. Entonces, viene de allá. Incluso en la colonia hubo 60 repúblicas de indios, así le denominaron, que también eran semiautónomos, tenían su propia policía, su propia recaudación fiscal, su propio gobierno. Entonces, sí tiene sus raíces contemporáneas con el ZLN. La primera comunidad autónoma de Michoacán, que es poco conocido por el discurso oficial, son los compañeros de Nurío en el 2004. Mucho tiempo antes que Cherán, que Pichátaro, que nosotros, que otros, y viene de esta raíz zapatista, pero tiene raíces más profundas, es una reivindicación histórica. Es una reivindicación histórica que imagino que comparte y no es a partir de decir fuimos nosotros primero o sea, hay esa división, no sé. No, estamos claros. La lucha de la defensa de los derechos colectivos inició antes que nosotros. No va a terminar con nosotros, va a seguir después que nosotros. Un ejemplo,
Es que antes que nosotros estuvo, por supuesto, el licenciado Efraín Capiz, el llamado el abogado de los indios. Él desde la segunda década del siglo pasado logró el reconocimiento de varias comunidades indígenas, la dotación de territorios, la defensa de ejidos. Entonces, esto no es algo particular o no pertenece a un grupo, a un colectivo, a un consejo. Insisto, es un paso más en el largo camino de lucha y resistencia a los pueblos indígenas. Es histórico. En ese proceso, ¿qué papel juegas? Actualmente soy vocero del Consejo Supremo Indígena de Michoacán. Me toca las veces de llevar la voz o representar lo que decide la Asamblea General de Autoridades. Nosotros, nuestra máxima autoridad, igual que las comunidades indígenas, es una asamblea de autoridades. Y esta es la que dice qué hacer, qué no hacer, cuál es el plan de acción o qué es lo que vamos a seguir. En este caso nos toca a los compañeros, a mí y a otros compañeros que están en otras comisiones, en el colectivo de abogados Cuchalhuinapecua, en la Comisión de Seguridad, de Justicia, de Salud. Hay muchas comisiones, nos toca ejecutar o llevar esa palabra que decide la Asamblea General. ¿Hay dificultades en ese proceso para llevar esa palabra, para que sea recibida, para que se escuche? Sí, claro, sí, hay mucha dificultad histórica y contemporánea. Histórica, nosotros hemos visto cómo a lo largo de la historia el Estado mexicano tiene un brazo represor y un brazo reformista. El brazo represor está, por supuesto, por ejemplo, la represión masiva. Ha habido comunidades como el caso de Naranja de Tapia, donde llegaba el ejército mexicano, sacaba a toda la comunidad, la obligaba a forzarse a ir a los cerros, les robaba sus pertenencias como una forma de evitar que anduvieran con la Liga de Comunidades Agrarias, con Primo Tapia. Y ha habido también represiones selectivas, como el asesinato del compañero Elpidio Domínguez Castro, líder histórico de Santa Fe, como del propio Primo Tapia, como la desaparición también, por supuesto, de mi abuelo y mis 4 tíos. Entonces, sí es difícil porque hay esa constante histórica de represión y, por supuesto, el lado del reformismo. También momentáneamente o en determinados tiempos históricos el Estado se adapta a la lucha de clases y hace reformas, como la propia reforma a la ley orgánica municipal, como la reforma al artículo 2º constitucional, donde los movimientos sociales, donde los movimientos armados fuerzan a este reformismo. Bueno, pues hacemos una pausa, Pavel, y volvemos aquí en La Fogata para seguir conversando. Regresamos a La Fogata, platicando con Pavel Ulianov Guzmán. ¿Cómo pensar a las comunidades originarias, a nuestros pueblos originarios, a las comunidades indígenas? A lo mejor es una pregunta personal por mi condición de clase, como lo has mencionado. Esperaría que no. Pero ¿cómo pensarlas sin folclorizarlas? Bueno, luego pasa mucho la apropiación cultural indebida. Hemos visto en tiempos recientes cómo tratan de apoderarse de la cultura de los pueblos originarios. Casos representativos donde se apoderan de las pirecuas, se apoderan incluso de la cultura, de los gabanes, de los aretes, de cuestiones particulares y las comercializan. Pensamos que eso viene
con la apropiación y con el folclorismo. Y cómo no, pues nosotros vemos o lo entendemos como un derecho colectivo consultándolos. ¿Cómo se logra que una comunidad acepte? Pues simplemente consultándolos, viendo cuáles son, qué es lo que quieren, cuáles son sus anhelos, cuáles son sus sueños. En todos los procesos culturales, por ejemplo, lo de la nominación de la Pirecua como Patrimonio Cultural Inmaterial, pues no fue consultado. Y así muchas cuestiones se puede comentar. Entonces, ¿cómo? Pues consultándoles. O la otra es pues siendo parte de la propia comunidad, siendo parte de los procesos sociales o siendo parte del apoyo a los procesos sociales. Ya una vez cuando uno está con las comunidades o cuando está adentro en ese ambiente, perfectamente uno puede saber que las decisiones que ellos toman la mayoría de veces son consensadas. Y es ahí, en ese consenso, el que se busca, donde uno puede entender y acercarse a las comunidades. Porque dos palabras que escuchamos constantemente cuando se hablan de comunidades indígenas, y me parece que las escuchamos desde que somos niños y nos las refieren maestros, maestras, a partir de nuestros libros, hay que rescatar y defender. Y después las escuchamos en los medios de comunicación y después las escuchamos en grupos que defienden o intentan defender, ¿no? Y rescatar las tradiciones, los valores, los usos y costumbres, en fin, todo lo que significa nuestras comunidades y nuestros pueblos originarios. Yo a veces me pregunto qué entenderán todos por rescatar y defender, y también me pregunto si en las comunidades, al interior de las comunidades, realmente están como en la preocupación de que alguien de fuera venga a rescatarnos y a defendernos. Más bien, quizás la palabra correcta sea acompañar. Los pueblos originarios, los pueblos indígenas son sujetos históricos. Ellos pueden hacer su propia historia, han hecho su propia historia, han transformado la historia de Michoacán y de México. Y son sujetos también eh, de derechos, los tienen sus propios derechos colectivos y son también sujetos de conocimiento, tienen sus propias categorías filosóficas. Una categoría muy conocida, por ejemplo, es la de Cucharhuinapecua, que significa nuestra fuerza, la ayuda mutua. Entonces, no se trata de defenderlos, porque ellos se pueden defender. Se trata de acompañar los procesos sociales, de acompañar sus luchas, de acompañar también las derrotas, porque hay que decirlo también, claro, los pueblos originarios han sufrido muchísimas derrotas, triunfos y derrotas. Por eso continúan en permanente resistencia, pero creo que la palabra correcta sería acompañar. Que sería una forma y que es una palabra maravillosa porque sería de ida y vuelta, ¿no? No solamente sería de aquí para allá, sino tendríamos una posibilidad de que fuera recíproca este acompañamiento. Vamos, estoy casi diciendo una tontería porque la misma palabra lo expresa, pero implica también un nivel de pensamiento, ¿no? Implica también un nivel de convivencia, sobre todo. No, es incluso una categoría, es ayuda mutua, es lo que le llaman el tequio, es lo que le llaman la faena, es lo que le llaman ayudar entre todos para construir algo. Y luego, por supuesto, si tú acompañas o si tú ayudas entre todos, también te van a ayudar cuando tú requieras o necesitas algo. Entonces es acompañar, es la ayuda mutua. Platicaba yo alguna vez con un par de extraordinarias cineastas, una de ellas de las comunidades de Chiapas, otra de ellas de las comunidades de Oaxaca, y me explicaban precisamente esta circunstancia. Decían, no, platicando sobre el cine, cuando hay miradas de fuera sobre las comunidades, casi siempre son desde casi una mirada colonial, ¿no? Y una mirada también donde este rescate, esta defensa, es casi como mirar a las comunidades como inferiores, menores, como personas que hay que venir a asistirlas casi de la mano, y que eso precisamente a veces es lo único que se retrata de las comunidades. Sí, es esa vieja visión que tienen de las comunidades como si fueran permanentemente menores de edad.
como si no fueran capaces de tomar sus propias decisiones, como si no fueran capaces de tomar su propio devenir histórico. Es esa vieja visión que viene desde la historia oficial y sobre todo entender que también nuestro país desafortunadamente es un país que discrimina y es un país clasista. Claro. Eso viene de mucho tiempo. Entonces, es no poder ver a las comunidades de forma al interior, de forma interna. Pero insistimos, las comunidades tienen si tú revisas la Constitución de Michoacán, dice que el fundamento legal e histórico de Michoacán son las comunidades originarias. Si tú ves lo que le llaman cultura que hay en Michoacán, lo que más poderosamente llama la atención es, por supuesto, las danzas de las comunidades, las pirecuas de las comunidades, la gastronomía de las comunidades. Entonces eso es un sustento cultural. Si tú ves la historia, precisamente lo que nos hace diferente a otros pueblos en Europa, en otros lados, es este pasado prehispánico. Entonces es una gran riqueza que tienen cultural, histórica, social y política, porque incluso te enseñan a ver la política de otra forma. Lo que ahora entendemos como consejos de gobierno no es otra cosa también que retomar lo que hacían allá los antepasados. Había un consejo para nombrar al Cazonzi o al Irecha, al gobernante. Un consejo de ancianos, un consejo de capitanes, un consejo de guerreros, un consejo de gobernantes que elegían a quien iba a representar o ser el señorío. Había también un consejo de ciudades-estado, de Sinsunzan, de Pátzcuaro, de Iguachu, había un consejo de educación también, había diferentes consejos. Entonces el entender a las comunidades es ver que tienen otra visión de mundo que efectivamente a veces es poco entendida. Y esa mirada se contrapone con así en absoluto o tiene sus claroscuros con la visión eurocentrista que a final de cuentas es la que va a predominar en estas tierras después del encuentro entre Europa y América. O ha habido una serie ahí como de, ¿cómo decirlo?, de comunicación entre estas visiones. Bueno, yo pienso más bien que sí es contraste, que la visión de los pueblos originarios es diferente a la eurocentrista, por ejemplo. Un ejemplo muy rápido. Cuando uno ve en la historia, dice que el movimiento de independencia empezó con Miguel Hidalgo, lo clásico. Sí. Más sin embargo, si tú ves la visión de los pueblos indígenas, ves que no es así. Ves que hubo unas rebeliones en Pátzcuaro en 1766 y 1767, donde más de 300 comunidades se sublevaron en contra de la corona. Fue el primer quiebre que tuvo la corona y se adelantaron a lo que después fue la independencia. Nosotros podríamos decir entonces que el antecedente con este proceso de independencia desde la visión de los pueblos originarios no es ni Miguel Hidalgo, no es ni aquí en la ciudad de Morelia, sino es con los propios originarios desde 43 años antes de que iniciara el proceso con Miguel Hidalgo. Entonces son visiones diferentes, pero son pocos conocidas. Pero eso ahí está en la historia de los pueblos originarios, está en las comunidades. Es asombroso cómo la vitalidad del pueblo purépecha está en la lengua. Muchas de estas historias te la cuentan los tatas, los queris, los grandes, y se la saben, saben la historia de muchos movimientos culturales, sociales en su comunidad. Y luego a veces lo que uno hace nada más como historiador es darle algún sustento bibliográfico, pero está en la historia oral de las comunidades. Eso es muy interesante porque, bueno, dentro de las cosas que hago es tratar de ofrecer elementos para hacer crónicas, cuentos, literatura. Pero tocando el tema de la crónica, por ejemplo,
la mayoría de los libros de historia de la crónica nos remiten casi como al inicio a las cartas de relación de Hernán Cortés, como si fuera el primer gran relato de las Américas, ¿no? Y me imagino que no es ni el primer gran relato y es una sola versión de un personaje que mira desde su condición, ¿no? Pero me imagino que hay ese tipo de relatos, de crónicas, de maneras de narrarse y de narrar el mundo hacia atrás. Sí, claro, el ejemplo más paradigmático sobre eso precisamente podría ser la propia relación de Michoacán, este libro que se le atribuye a Jerónimo de Alcalá, que nosotros sostenemos que no es de Jerónimo de Alcalá porque sus informantes fueron petamutis o fueron gente que tenía el conocimiento. Entonces sostenemos que es más una construcción del pueblo purépecha. Esa es la visión. Nos pensamos que ahí está más que en las cartas de relación, más que en otras circunstancias. Pasa igual como con los ayuntamientos. El primer ayuntamiento que se creó fue el de la Villa Rica de Veracruz, el de Veracruz, por Hernán Cortés, y es una figura que está hasta ahora. Nosotros sostenemos que esa figura es impuesta, que no está en las comunidades, que es más propia de verdad de consejos. Entonces pasa más o menos igual, pero sí es un proceso muy interesante y es algo que falta mucho en las comunidades, rescatar la historia, rescatar, o más bien acompañar, perdón, decíamos hace rato, acompañar estos procesos para que ellos mismos lo hagan, que tengan el hilo de su propia cultura y su propia historia. Claro, digo, no está mal empleada la palabra rescatar como tú lo hacías, porque una cosa es que lo diga alguien que se sienta rescatista, a alguien dentro de la propia comunidad que diga, es necesario que nosotros rescatemos nuestra propia historia, ¿no? Creo que ahí es muy valioso la palabra cuando uno no la utiliza con un dejo, ¿no? De subestimar al otro por inválido y lo rescato, sino porque como formamos parte de la misma comunidad, tenemos que recuperar nuestra historia y saber que en ese acompañamiento, ¿no? Todos venimos más o menos, algunos más, algunos menos, de un mismo origen. Y qué fantástico sería que la mirada no solo hacia atrás, no solo fuera de 530 años, ¿no? Sino que supiéramos que es de muchos más siglos atrás. Sí, sí, sí. Ahorita recordaba que estabas comentando de las crónicas, y que hacías este comentario, dos cosas y uno, por ejemplo, en Michoacán no hay un consejo de cronistas de los pueblos originarios. Los cronistas que hay son, de ciudades o son de municipios, pero no hay un consejo donde haya historiadores, o antropólogos, que los hay, o filósofos de los pueblos indígenas, o queris, o ancianos que sepan estas cuestiones de filosofía, cultura, historia. No lo hay, no hay. Y también sí es interesante porque siempre se va a contraponer dos o tres visiones de mundo diferente. Por ejemplo, ahorita que estamos aquí con el fuego es un elemento central en la filosofía de los pueblos originarios, en la cosmovisión. El fuego está relacionado con Curicaqueri, el gran fuego, que era o que es el principal dios purépecha en tiempos prehispánicos. La expansión o la defensa de territorios se hacía en su honor y estaba asociado con un guerrero, con un águila blanca, con el fuego, con un núcleo de obsidiana. Y de ahí viene que el pueblo purépecha se autodenomina o diga que somos hijos del fuego, porque muchas actividades surgen alrededor del fuego. Está, por ejemplo, el fogón, donde las nanas hacen los alimentos, donde se comparten los alimentos, donde se comparte la palabra. Está la fogata. Cuando hay movimientos sociales y hay que resguardar una comunidad, se resguarda a través de fogatas. Ahí se planea, se estudia, se consensa qué es lo que se va a hacer al día siguiente. Entonces, esa es otra visión, otra visión que se tiene sobre el mundo. Me ganaste la pregunta que te iba a hacer regresando
de esta pausa, pero qué bueno que te adelantaste a ella. Estamos en La Fogata con Pavel Ulianov Guzmán. Volvemos. Regresamos a La Fogata y te decía, Pavel, que te habías adelantado, porque exactamente el fuego y sobre todo la fogata ha sido importante, bueno, de manera histórica, pero adquiere una trascendencia con todos los movimientos recientes de las comunidades indígenas, ¿no? Ahí se van a gestar cosas muy importantes, no solo para la defensa de los territorios o la defensa de las comunidades y de los seres humanos que las habitan, sino también todo lo que genera, ¿no? A partir de la construcción de historias, de referencias personales. Me imagino también que pues una planificación sobre lo que viene, como tú lo comentabas, al día siguiente qué, pero también en una comunicación interna, me imagino, de abrazar los miedos colectivos también sobre este tipo de circunstancias que tienen que enfrentar las comunidades de manera reciente ante pues diversos grupos, no solo ya políticos, sino también del crimen organizado. Sí, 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 sí. El fuego está presente siempre en los pueblos originarios y en la cultura purépecha y efectivamente no solamente tiene que ver con ahora los movimientos de autogobierno o autonomía. Yo recuerdo el caso, o me recuerdo cómo me contaban compañeros del movimiento de la defensa del territorio en Santa Fe La Laguna, cómo eh, eventualmente cuando llegaba la noche y tenían que resguardar, pues había dos entradas. Los tenían que instalar fogatas en las entradas y en los puntos que ellos consideraban claves. Entonces sí es una constante. Cuando hay problemas en una comunidad, casi siempre la comunidad se cierra. Casi siempre se cierra, establecen barricadas, establecen fogatas y toman las decisiones a través de asambleas generales. Entonces sí, sí, por eso insistimos, es un elemento muy profundo de filosófico del pueblo purépecha. Incluso, por supuesto, está en ahora lo que se llama también Curicahuari Cuinchecua, que es el rescate de lo nuestro, que es el fuego y Año Nuevo purépecha. Y ahí también es un elemento central y que es una construcción histórica también del pueblo purépecha. Entonces sí está en la cultura y en los saberes de los pueblos originarios. Algo interesante en nuestra historia muy, muy reciente, ¿no? Es precisamente todos estos movimientos que han generado procesos de autonomía. ¿Qué es la autonomía de las comunidades, los procesos de autogobierno? La autonomía es un sueño histórico que tienen las comunidades. Es una reivindicación. Ahora, me gustaría explicar por qué. Reivindicación histórica porque ya comentamos que tiene un proceso de larga duración histórica. Pero también es un sueño porque lo que ahora está pasando, lo que ahora está aconteciendo, que son los autogobiernos, cuando se iniciaron, nos decían que no era posible. Nos decían que era ilegal, que no podíamos, que no sabíamos, que le hiciéramos como quisiéramos y que no se podía. Yo me acuerdo cuando empezaron estos procesos. Ahora ya es una realidad. Hay más de 30 consejos de gobierno o más de 30 autonomías, pero es un sueño porque ese es el primer paso. La creación de autonomías locales es lo que estamos haciendo ahora, pero falta también la creación de autonomías regionales. Está demostrado que los pueblos originarios se organizan a lo largo de la historia y se han organizado, por ejemplo, con Primo Tapia y la Liga de Comunidades fueron 180 comunidades, con la UCES de Efraín Capiz fueron 200. Entonces,
pensamos que ahora también se pueden organizar más de 200 y crear autonomías regionales, exigiéndole al gobierno del Estado también el presupuesto directo para las comunidades. Y también se puede hacer a nivel nacional. Por eso es un sueño. No sabemos si nos toque a nosotros hacerlo o ya le toque a los compañeros que vienen atrás de nosotros. Es una reivindicación, es un sueño, es una realidad y es un proceso histórico. Para irnos, porque ya se nos agotó casi todo el tiempo del programa, para darnos un golpe de realidad, ¿qué porcentaje aproximadamente del total de las comunidades hoy en Michoacán tienen autogobierno y pueden generar su propia autonomía? Actualmente es un porcentaje muy poco. En Michoacán hay alrededor de 500 comunidades indígenas. De esas 500, 129 son tenencias y la gran mayoría son encargaturas del orden. Hay 30 consejos de gobierno. Solamente la legislación actual que hay va a permitir que estas 129 sean autónomas. No le permite a la gran mayoría que son encargaturas. Por eso es una tarea todavía histórica, todavía es una tarea en continuar, pero es paso a paso, poco a poco. Lo que podemos ahora decir es que los compañeros ya están entre ellos mismos debatiendo lo que es autonomía y decidiendo por ellos mismos, porque eso es lo que queremos, que los compañeros decidan por ellos mismos, se eduquen ellos mismos. También buscamos una propia educación, que tomen sus decisiones en asambleas, pero que ellos decidan por ellos mismos, no que se imponga. Una última pregunta, en un minutito que nos queda. ¿Cuál sería el sueño de Pavel Ulianov Guzmán sobre las comunidades indígenas? El sueño, yo creo que sería la unión. Ese es el problema histórico que hay con las comunidades, que siempre estamos desunidos. O una constante histórica que aplica siempre el Estado es divide y vencerás. Y tienen que haber la contrapropuesta, que es unidos podemos hacer las cosas mejor. Y ese sería un sueño, de que en algún momento pudiera haber la unión de todos los pueblos y comunidades. Suena como algo muy difícil, pero eventualmente la historia ha demostrado que sí es posible, que se unan los pueblos por una misma causa, por una lucha común, por un anhelo, por un sueño. Pues acompañémonos juntos, querido Pavel. Pues muchas gracias. Muchas gracias. Aquí en La Muchas Fogata. gracias a ti y a ustedes. Gracias a todo este maravilloso equipo de producción de La Fogata. Mi nombre es Antonio Monter y la próxima nos escuchamos y nos vemos también. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó